Abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Honsing Terang ta BJP Rat Chari Asong pen MLA ticket Rongkhang LA pen kehangdun. Non apor MLA kilik nangtebokbom pusi Rat Chari Asong tin atum ta MLA kilik kachepatedun longji aphan ticket kehang dode sangse asonsi thekpon longlo. Laso ateng pen lakha 111 Rongkhang LA constituency pen MLA kilik kachepatedunji aphan mate kehangdun tang atum non amat amen keklang dong ke Tuliram Ronghang KAAC CEM, Bajong Tisso abarim KAAC EM, kekhitang anparta non kekhibom Vothatlangso MLA Rupsing Teron lapente Honsing Terang abarim Kopili VDC chairman atumsi non amat amen klangdong ason. Laso ateng pen BJP Rat Chari Asong along keklem barim nei lapen kachepadukpik abangphu pulote Honsing Terang helo pusi BJP Rat Chari Asong keklem bangphu bangphi atum pen chethanpon rinti. Athe alangli ha 2016 aningkan aphrang penlo Trade and Industry Convener BJP Nijang Karbi Anglong apharman ta klemlang. Laso aphi ST Morcha Nijang Karbi Anglong Secretary arpu ta denglang. Anchot kalisi BJP Nijang Karbi Anglong Secretary arpu ta denglo. Laso aphi Kopili constituency abarim VDC chairman sitame klemtang abanglo pusi ongdung arat atum chethanpon rinti. Lahei keklem kedam ason heihui pen langdam pulote alangliphan le lakha 111 Rongkhang constituency LA pen ke MLA BJP party ticket pipondet asonte pusi alangliphan ning chethe arat atum pen ningjepon. Sitame komat abangphu si longji ma ke mo apor si ethanpo. EM Surjya Rongphar arideng pen Langvoku along ser abongchin kangpu. Langvoku alangsun kelangme pen anong ta chethang-olo. Laso kachethang along bongchin tame bidun pen alon pidun lote heloving heloving pen kevang nangkejui atum pen laso bongchin tame theklongsi chethandun pen kachini atum dobompo pusi KAAC atum pen kabor-ipon along EM Surjya Rongphar lapen EM Ritesh Engti atum cherap chetodunsi Langvoku alangsun atovar along ser abongchin kekim kerangpon petangponsi Thangthang niphai 30 arni EM Surjya Rongphar arideng pen ingpupon. Laso ser abongchin kangpupon ahut KKCA along kurusar atum pen bongchin arnam papuponsi hirjume chohanglo. Laso aphi mei ingnipon thusi KKAC kongchunbang kurupo Wilson Tisso pen kachepahemphupon amei along aluhi man pen KAAC EM Surjya Rongphar, Ritesh Enghi lapen KKCA atiripi meiphu pen chenglok KAAC aro arim atum chetongdun. Heloving heloving pen kevang atum dovik lasi lahei arat atum pen bongchin thekpon longlo pulote Karbi atum kardom kardi aphuthak ta chethangdunbompo lapen laso ser abongchin akumlin angkang along ta floor kaselam-etji aphan ta KAAC atum dengthupo pusi EM Surjya Rongphar pen pachinipon. Ser abongchin kepangnilo, keparjaplo, pini kangpupon ameilo, lasi labangso abongchin, ser abongchin aphan ningkan hini aphrang pen pu Teron asangho alangtum vangsi dak neliphansi dak, nelilo lapen so Ritesh Enghi do. Itum banghini vangsi dak labangso somkanglo, along-e somkanglo, lasi tame keklem ningkan isi tikukdet aphi si ako puthot choninglo, pininglo. Laso abang klempon longlo, lasi pini arni an abang ke dak mesen itum angthek dolo. Dak kebi abang kenangsot alamthe ke lahelo, Langvoku along ke non ke isi thangklong kejui adim, langsun. Pu Assam angbong pen ta vanglo, angtan pen ta vanglo, Nagaland pen ke kaike ta vanglo. Halaso vang holo pute halaso kevang ahut te dak bongchin theklonglo pute kopi kosonlo pu halabangso athe karjuji kachini kangtung aphan dopo, lasi halabangso chini tunglo pute ilitum bongchin pen Karbi akhei kopi kacheraplo pu alamthe kachinipon long dopo. Lasi alanglitum labangso keklempon me-olo, lasi kevang ilang arni tame neli ahinlo ba neli department, Art and Culture Department pen laso keklem kacherapdunji aphan ke chesik dinglo, lasi alanglitum lasi bo pen neli pukanglo, dak parjap tanglo pusi sob bongchin bongkrok aphan kalana kalana hon kenangsot, lasi alanglitum kaike tame ra kepangthir pen kebi thekji aphansi alon dojot pen kebi aphan chan nelo. Lapen alanglitum puthot ako dak hem nangkipi nangji pu alamthe tangke do, lasi alanglitum longle nangpeklo pute, Art and Culture Department pusitame ba neli Constituency Development Fund, CDF pen keklempo pu alam si neli chechak kanglo. Lasi laso kekapji aphan abangke nelitum neli klemponpo. Along anong kethedun klong Langvoku pu langsun. Labangso alangsun along itum Karbi anim a-symbol, mate Karbi anim angthek jongsi paklangdun theklo pulote bang pirthe amonit kevang ta ladak karju doji. Lasi nelitum PO pen tok pame ke ladak signboard isi biji, labangke nelitum non tok pame pensi bini thek muchot chot, sar muchot chot atum aphan arjusi. Lasi laso adim along abangke kosonsi ke-elongji ma pu munthi si kadokave nelitum ke keche abitung pen neli japonsi ilitum kachinghon Sir Surjya Rongphar, Art and Culture EM, alangli pen chingvailo. Alangli pen kachingvai ke ningkan hini aphrang penlo. Tame angbong alom abang akatikuk dokok, nelitum ta budget pidundedet. Lapen alangli ta kam do pen ajok nelitum aphan nangbirta tongthekthe amatsi ningkan isi damjui aphi si puthot neli abang budget selam thusi pidun thusi la non 25 kedamtang aningkan 2025 aningkan chingvai pensi kam klemlo, non 2026 abang ilitum ladak elong. Kurvangthu pajirlo, nelitum KKCA pini ingdeng nerkep kechok aningkanvang ason athaksi penang ningkan 2026 arni sitame pini Thangthang achiklo niphai 9 arni dak Langvoku along nelitum bongchin arnam puponlo. Lapen kopai mepik penang ke Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan kopai keme kopisi neli pudam ma pulo tangte lahelo. Je nelitum ameiphu Sir Dhonsing Teron Pongsi akehai lapen Rajen Bey dun meiphu akehai lapen dak ok kehai ketok havar amei lapen Dikrong havar amei lapen Dillai havar amei alanglitum kabor-i pen ajok manpeng kedo Surjya Rongphar akehai pen chingki chethan chingvaisi Art and Culture along a department sir Surjya Rongphar akehai pen chingki chingvaisi dak bongchin ke-eji aphan chingkilo lapen Karbi anim kachinghon par abang, Karbi anim kachinghon parpik abang, Karbi anim aphan kachinghon thek abang akehai Surjya Rongphar sitame Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department along budget thapponsi bongchin sitame nelitum KKCA aphan nangpiponlo lapen nelitum ameiphu pensi eponlo lapen klem ta kadokave ta non nangtum theklonglo. Pen pini halabangso bongchin arnam kipu along sitame alangliphan si nelitum aluhi sarpo aman apeng asonsi nelitum chophaponlo. Lapen nelitum Ritesh Enghi, Karbi Anglong Autonomous Council EM sir akehai Tourism Department lo alangli ke di, tourism sorry. Alangli sitame dak boundary wall sitame nangpilo, lapen non ingkai chen theklonglo. Lapen nelitum pini pinpur alo kepidun sitame do. Dak chor side jo, longle side, tuitui ingdaidai. Lasi laso adim along plaster, tiles kalogai etji aphansi nelitum chingvailo, lapen sotek si pinpur alo ta hangdunlo, lapen ladak athengno alongle, Karbi Anglong Autonomous Council alongle do, masap o dak chiri kep do jo. Chiri kep angbong pen chiri pho KKCA aphan dak nangpipontha pusi nelitum chohangdunlo, lapen la sitame prapjin pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan nelitum pinpur alo sitame pajirdampo, lapen alangli sir Surjya Rongphar sir akehai aphan nelitum chingki chingvaiponpo. Dak hemtun lapen longle kenangsotlo, athema laso abong dak nang-ekok te dak hapji te malo langpo. Dak lang bang ri, lasi dak hemtun dolo bre KKCA amonit dak bikokpo, nelitum kurusar bang kep bak dak padopo, dak si ingke lahai kadokave papalangpo. Lapen ning aronglo, horbong arnam kipu sitame Surjya Rongphar akehai sitame dak alangli aluhi sarpo aman apeng pen nangchetongdun sitame horbong arnam nangpudunlo lapen mesenlo, horbong arnam pudam mesenlo, lapen nelitum kethek nai nai kurusar atum tame dak horbong arnam pulo, lam lun tomor porom puthi lapen ningkan arjon, ningkan vangdet, ningkan vangchor pisi keklem kedam nangji ma pu aphan nelitum chingvaiponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sitame Karbi anim atum rengnon, Karbi anim atum chingthurnon, Karbi anim atum klarnon pusi aron barim armu chiro ameipi sitame padolo. Lapen nelitum KKCA ke aron barim armu chiro ameipi dode angko ta KKCA ke do mati, nelitum ke aphrang pen tame pusi nangchingrumbomlo, nangchepaklarбomlo, kurusar aphan ta pe dress pati punon ba pindeng sumpot pu tame kachepindeng keklar jerji aphan poho pen chenglok, jambili mate jarong pen chenglok, kadokave tari pen chenglok, sakhi huji ta ronponbomlo, chipiponbomlo. Pen non kadokave KKCA konat ma kave adim ba nanghanglo pote havar amei ta penang pen abangke sengpon thek. Si non nelitum ameiphu dola, ameiphu dola. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.